Thanai jorarogo BJP botoni poddo khumni mari khobwi ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi, hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, bono karwibo tei kubuni montri rokni mangpli riwi tei BJP bodol chajago hinwi o dol Bharatiya Hindu Foundation kwbangma kotor kotor flex swnamwi Kailashahar amchaio thepamani. Aswk simi o flex o Foundation Tripura Pradesh ni Kasko hinwi Porimol Sinha ni mung tei mangpli bo thepajakmani. O flex rok BJP bodolni mokol bwskango kwlaimani ulo tini 22 April salmari phasal diboro BJP Chandipur Mondolni Kasko Shyam Kumar Sinha, Yaksu Kasko Himangshu Das, Sikla Morchani Chandipur Mondolni Kasko Amiyo Das khobwi kubuni adongrok Kailashahar thana phai kok sibsa phaikha. Aswk simiya BJP Chandipur Mondolni Kasko Shyam Kumar Sinha swimung bwlai yapharmani Kailashahar thana o Porimol Sinha ni mungwi. Kok sibsamani ulo Shyam Kumar Sinha saka Kailashahar amchaio o dol Bharatiya Hindu Foundation mungwi je khe flex bai awai jakha abo raida chetwi khlaijakha tei BJP bodolni mungsa aro gosimung kwrwi hinwi bo kok saka. Aswk simiya BJP bodolno chajaknai omo hai foundation kwrwi, bono kebo siniya, bo BJP bodolni boya hinwi saka, aboni bagwino kerong raidani bisingtwi majra rinai wngthun hinwi bo kok kwchakha. Porimol সিংহ নামে জনৈক ব্যক্তি চিরাখালিতে একটা পোস্টার লাগিয়েছে, যার আমি আজকে সকালে দেখতে পাই। সেটা সম্পূর্ণ আমাদের পার্টি বিরোধী, আমাদের পার্টির ভাবমূর্তি এতে নষ্ট হয়েছে। পার্টিকে ব্যবহার করে, পার্টি সমর্থিত বলেছে একটা ফাউন্ডেশন, এ ধরনের কোনো অর্গানাইজেশন আমাদের সমর্থিত বিজেপি পার্টিতে নেই, আমার জানা নেই। যার কারণে পার্টির ভাবমূর্তি নষ্ট হওয়ার কারণে আমি চণ্ডীপুর মণ্ডল সভাপতি ভারতীয় জনতা পার্টি, আমি নিজে আজকে ওনার বিরুদ্ধে থানাতে এফআইআর করেছি। কার নামে করেছেন? এবং পরিমল সিংহ ওনার নামে, এবং আইনি সহযোগিতা চেয়েছি যে, এবং উনি আমাদের পার্টির মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে আমাদের নেতৃত্ব, মন্ত্রী, এদের, প্রধানমন্ত্রী সহ উনি ছবি লাগিয়ে আমাদের পার্টিকে বদনাম করার চেষ্টা করেছে। এতে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাই এবং আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণের জন্য আমরা থানাতে আজকে এফআইআর করি। Bodolni phasingtwi naimwthangno sajakmani joto amchaio thangwi flex khulogwi thanao tuna bagwi. Laithanai jorarogo Kailashahar bwkhasteni juda juda amchaio Porimol Singha je khe Atal Bharatiya Hindu Foundation ni mungwi flex swnamwi awaikha tei laithanai bisingni swkang Porimol Singh Foundation mungwi Kailashahar bwkhasteni juda juda amchaio eba thaio flex swnamwi choyawino awaimung khlaimani. Aswk simiya Porimol Sinha Foundation mungwi tei foundation ni phasingtwi laithanai bisingnwio corona virus akhari tongma jorao kwbangma kwrwi bigra nukhungni lukurokno chamung, richum tei rangrokbo chubachu rijakmani. Aswk simiya foundation phasingtwi Kailashaharni Dolagaon amchaio kotor khlaiwi football batailaimungbo khlaijakmani. A football batailaimungnogo pandao final match o sopaimani hasteni haphango tongnai BJP bodolni MLA tei kebengnai bodolni MLA rokbo tei juda juda thwngrwng thwngnai bodolni adongrokbo phai manjakmani. Phiyaba tabuk omo hai khe khapilaiya kok wngwi tonglaima bai tabuk omo hai khe kok kesa kereng kasamni nangkha. Aphuru sajakmani laithanai jorarogo ukulok unsukjak omo hai nukhungni borokrokno eba poriwi tongnairokno Silchar, Assam, Guwahati o thangkha khe foundation ni habanogo thangwi magwna tongwi sak nai manai hinwi awaimung khlaijakmani, phiyaba omo hai Silchar, Guwahati o habanok kwrwi tabuk bo kebo chubachu manya kho.